Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi gampam boina ho hin seihui tin, chule igamsung umdan ho jong hi neocha ikiven theina diuvin phat asao lou ahile, hiche ho jong chu ihung jaosah diu ahin, ahinla phat ahung sao kha ahile video danga ihin sei diu ahi. Tuni a hi isei diu hi ahile China le Philippine kiboina chungchang hin seihui tin, China sepai ho hin Philippine Coast Guard ho hi attack agabol uvin, hiche attack abolnauva hi Philippine sepai khat hi nasatah in alimin, hitia chu hingdoh ding ham, hingdoh lou ding ham tia jong hi a condition hi nasa mong mong ahi ti hi mu ahin, ahile ipi bola China hin Philippine Coast Guard ho hi aphat chenga attack abol ham ti hi ihet themna diu hin seiu tin, hiche kiboina jeh a hi galpi thumna chan gei jong hi sohdoh ding dan dinmun ho a jong hi aseiuvin, hiche hi tuletu a hi ivetna ahile China dinmun jong hi nasa ahitan, Russia kichai jouva hi, Russia hi gam jousen ahin not lhah uva ti chu, amaho hi nahsah louva ahin koi uva, a currency ho jouse jong ijakai jong US in seal ahin bolpeh jouva kona hi China le Russia hi hung kijop hoi lhona, hiche Russia le China hoitah a hung pankhom phatna hi tua hi China ho tohgon ho hi akimvela gam ho jouse hin avet nom tapoi ti hi ahin, ihet diu ahin, Galwan Valley a jong chu nasatah a India toh kiboina ana uma, hiche kiboina a jong chu eiho Indian mi ho chun, Indian sepai hon hiche tobanga manchah ho hi ana kisem uva, hitia chu pan alah jeh uva ana sohcha ahiuvin, akimat khah khah u chu amat uva hitia chu kijep to jeng u ahin, ihet thei diu khat chu China map langkhat na hi India um ahin, akimvela jong hi country chom chom um ahin, ahinla China hin atamjo pi a hi ama gam kimvela um ho hi thal toh kikap to lou dinga hi sign abol soh kei ahin, ti chu India toh jong hin abol ahin, hijeh a chu India le China ahung kiboi a hijongle border dunga hi thal choi phal lou, ahilou ahile thal kap phal lou ahin, hijeh a chu Galwan Valley ana kiboi uva jong chu nasatah a song ahin, thingtum ahin, hiche ho thihtum ahin, hiche ho mangcha ana kikhen to ahin. Tu chunga jong hi, hiche tobanga hi Philippine le China kikah a hi South China Sea kiti nalai dunga hi amaho hin sign abol u ahin, Philippine le China hin sign abol u ahin, ahinla hiche ho jouse chu China hin a sign bol ho hi panlahnan anei uvin, thal ichoi lou uva ahile adang ho akijih khapoi ti dan dung, ti dan deuva hi choi thei thei him le thal mi thana thei ho jouse hi akichoi uvin tu chunga jong hi attack agabol u ahi ti ahin, hichea hi athil choi ho gave leu chun hiche heicha chu, hiche heicha a hi mi khat akituh ahile chun hingdoh lou ding chu, hichea jong hi gave leu chun chemcha kichoi, hiche pan jong thih akichoi, hitia chu choi thei thei hi hoitah a kigong to uva amaho hi gakon u ahin, hiche hi Philippine ho kong ahin, kong neo ahin, Coast Guard ho ahin. Ahinla hiche veleu chun China ahin, hiche jong hi, hiche jong hi China a chu. Hiche China ho hin aum uva hitia hi Philippine sepai neocha um ho hi nasatah a attack ana bol uva hitia chu, akhen thei thei, akhen uva, asun thei thei, asut jeng dan a um ahin. A video ho chu imu diu ahin, khat hi Philippine sepai khat vang hi nasatah in alimin, athi ahin vang akihepoi ti ahi mu ahin, tuletu a hi South China Sea lang hi nasatah a boi a, hitia chu Japan ahin, Taiwan ahin, ahilouleh Philippine ahin, amaho jong hi kigingsa dima aum gam uve ti a jong hi mu ahin, hichea jong hi BBC article a hi gave leu hen. Amaho hin tu chunga hiche tobanga him le thal manga country sepai khat attack abolnau hi dan dihlou ahi. Hiche tobang hi mihem kibolna ahilouleh mihem ki attack na dan a dan ahipoi tia jong hi BBC article ho a jong hi thuso abol uvin, hichea jong hi gave leu chun masanga jong chu China ho hin India Galwan Valley hihen ahilouleh China toh border dung ho a hi nasatah a attack ahin bol ji lai uva chu India hin fight back abol ji ahin ti chu India hin ama kivenna ding bou a hi ana kidal uva ahita chu agam sunga hung lut ding ho ana khet jiu ahin, tu chunga jong hi hiche tobanga chu Philippine gam sunga hung lut kigo ho hi hita chu Philippine ho hin amaho kihinso theina ding bou a hi kidal uva jah thei thei janga hita chu akhutna hi ana pang u ahi bouve. Ahinla China ho vang hin manchah jat chom chom ahung kichoi uvin hita chu nasatah a hiche Coast Guard neocha mi 10 ham khat bou chu mi 30 lang hin ahin um uvin hita chu ana engbol uvin nasatah in attack ana bol uve tia jong hi mu ahin. Ahileh ipi bola chu galpi thumna chan gei hi soh thei ding ham ti het theina diuvin gave kit leu hen. Hichea color jat chom ho hi, hichea purple color tobang hi Philippine gam ahin. Hiche Philippine hin US toh sign abol chu, treaty sign abol, tua NATO ho gam banga khu koi tobang hiche Philippine gam hin attack um kha ahileh US sepai attack kibol a kigel ding, US in jong Philippine attack ho chu kithopi a, amaho chu attack kibol ding ahi, ti chan gei a hi sign abol u ahin. Hiche jong hi chom ningkum lah a chu upgrade ana bol to kit uva. Hiche Philippine gam sung keu hilouvin South China Sea a jong hi itiham khat na Philippine attack ahung um kha ahileh hiche gam chu US in jong attack kibol ding ahi, ti ho chan gei a hi amaho gam keu hita louvin South China Sea sunga um ho jong hi hita chu upgrade ana bol u ahin, tua jong hi akiboinau hi ahileh South China Sea sung ahin, akhuti ahileh chun hiche boina chungchang a hi US nomtah a hung kikumna thei um ahi ti jong hi mu ahin. Hichea Taiwan hi ahileh chun Taiwan hin US henga panpina athum jeh a bou chu US in apanpi a, hita chu a guard maimai ahin, ahinla Taiwan ho toh hin imacha hita chu treaty sign ho hi umlou ahin. Itiham khat na Taiwan min attack ahin bol a leh US attack a kigel ding, US in jong pan kila ding ahi ti ho hi umlou ahin. Ahinla hiche Philippine hi ahi teng le chun US ho toh sign hoitah a abol uva hita chu pan ala u ahi jeh a chu, hita hi Philippine China in attack ahin bol jing ahileh US jong hung kigol ding dan dinmun a hi mu ahi ti ahin. Hichea jong hi Fox News in aseina a hi World War III jong hi hung kipan ding ahi. Hiche tobang a hi China in a neighbor country ho ahin suhgenthei jing a, hita hi pan ahin lah jing ahileh chun galpi thumna hi ahung nai lheh jeng tai ti a jong hi asei uvin, hiche keu ahipon tu le tu a hi US in jong pan nasatah a la a, Tibet gamsung hi China gamsunga kona lahdoh ding, Tibet ho hi jalenna pe ding ti a jong hi Dalai Lama jong hi India gamsunga villhahna ahin nei ti ho jong chu imu diu ahin, hichea iga ve leu hen. US a lawmaker ho jouse hung uva hita chu Dalai Lama hi ana kimupi uve ti ahin. Ahinla hichea vang hi India ho palaina a kimuto ahipouvin, Dalai Lama hi India a aum jeh a chu India gamsunga hung u ahibouvin, India a palaina ti chu India mangcha a akijopnau ahilouleh aga kimutosahna ho hi imacha umlou ahi. Hichea alim ho jong hi iga ve leu chun US lawmaker ho bou akom lah a hi ading uvin, aban le Dalai Lama hichea hi um ahin. Aban le Dalai Lama hichea athilpeh pen u jong hi Tibet Act ti a hi kijih ahin. Hiche Tibet Act ti chu ahileh US lawmaker hon asei dan dungjuiya news ho henga report ana peh dan dungjuiya chu ahileh, itiham khat na tua hi US lawmaker hon pan alahna hi Biden in sign ahin bol popo uva ahileh, hichea hi Xi Jinping Tibet a kona kinodoh ding, aban le Dalai Lama kikoi ding ahitai ti chan geiya jong hi thuphon anei uvin, hichea jong hi athilpeh khat u hi gave kit leu hen, hichea athilpeh u hi Tibet sum ahi, China sum hilouvin Tibet sum ahi. Hiche hi China in Tibet control ahin bol jouva ana suhmangpeh ahin, ahinla tu chunga hi US in hoitah a print ahin bol a, frame abolpeh ahitah chu, tua patna hi Tibet jong hung kisuhing ding, Tibet jong country chom hung hita ding, aban le hichea hi, hiche tobang currency hi hung um kit ding ahitai tia hi lawmaker ho hin Dalai Lama henga hi kitepna ho ana nei uvin, houlimna jat chom chom ho jong ana nei ti ahin. Hichea ho, ahung nauva hi lawmaker ho lah a, Nancy Pelosi hi ihet diu ahin, ama hi masanga Taiwan boi laiya jong chu Taiwan ahin visit na, China hon avanleng chan geiya kaplhah dinga gihna ana bol nou chu ahin, ama jong ahungin, aman aseina a chu Xi Jinping hi kinomang ding ahitan, Dalai Lama legacy vang hi hing jing ding ahi. You will be gone ti ahin, ti chu, you will be ti chu Xi Jinping aseina ahin. Xi Jinping nang hiche Tibet gam a kona napot hung ngai ding ahitai ti chan geiya jong hi ama hin thupehna ana nei ti ahin, hiche hi amo seisei ahilouleh news ho reporter ho henga asei ahipon, hoitah a Dalai Lama le aloi ho umna a mipi jouse kikhopna a hi Nancy Pelosi hin hita chu houlimna speech aneina a thu ana seina a ana seidoh ahi ti ahin, hoitah a speech abol a hiche thu hi aseidoh ahi jeh a chu tu chunga hi China ho hi nasatah a pressure um ahitai ti ho jong hi mu ahin, hichea jong hi gave leu hen, President of China, you will be gone tia jong hi hiche chan geiya hi US in houlimna ho anei thei ahile chun ichan ham khat a pan ahin lah diu, aban le aning lang khat a Tibet ahin chu diu, aban le aning lang khat a Taiwan ahin, ahilouleh Philippine ahin, hiche ho jouse jong hung pang hen lang hile China a dinga hi panmun hung hah ding, US in mun tina hi panmun ahin nei kit thei ding ahin, ihet thei kit diu khat chu ahile US hin koi country hijongle ama hin anop nopna hi government hi akhel thei ahin. Amahon pan ahin lah uva ahile 100% lah a 100% vang kati poi, ahinla 80, 90% ho tobang hi amaho hin akhel thei u ahi. Afghanistan gamsunga jong chu pan ana lah uva, hita chu government ana khel u ahin. Tua jong hi Pakistan gamsunga pan ahin lah kit uva ahile Pakistan gamsunga jong akheldoh kit u ahin. Ahinla tu le tua amaho hin mun tina plan agon ho hi success jing ahin. Ahile ipi bola 100% lah a 100% hilou ham ti ahile, amahon akhel nom u chu ahile Russia leader pa hi kheldoh ding tia hi nasatah a pan alah u ahin. Ahinla tuni chan geiya Putin vang hi apanmun a kona anodoh jou pouvin, a government jong imacha akhoilo thei pouve ti hi mu ahi. Hiche chu ahi jeh a chu 100% lah a 100% vang alhing jou poi, ahinla 80, 90% tobang vang hi country khat sunga government khel ding ahilouleh amahon opposition party support hoitah a ahin bol uva ahile akikhel jeng thei e ti chu neokhat iga het theina diuva chu, ihet them theina diuva example ihin pe u ahi bouvin. Hichan geiya chu US in pan ahin lah ahile tu le tua hi China akim lah ho vel hi US panmun dinga hi ahoi ahoi ahitan, injouva chu hiche US lawmaker hon Dalai Lama ahin vil lhah uva hi Indian koima ajao poi ti ahin. Ahile ipi bola hichea hi PM Modi ho jong jao ham ti ahile, hiche hi ama aga visit jouva hi hung kinungle uva, India gamsung ahin chot tah jeh uva chu India gamsunga leader pa jong akimupi uva hita chu lim akilahna ho ahi bouve. Ahinla hiche kimutona dinga hi India khut nung ima aumpoi ti chu neokhat iga het them theina diuva ihin seiu ahin, Tuhin eiho dinmun neocha gasei leu hen, Manipur gamsunga hi Centre Force ho tampi ahung lut tauvin. Hichea kona hi ngaidan jat chom chom aumin, eiho leader hon jong thuphon jat chom chom inei uvin, koiman MDC election hi tet thei lou diu ahi, ti ho chan gei jong hi thuphon ihin nei kit tauvin, ivetna hile masanga jong chu MP koiman atet thei lou ding ahi, ti ahin. Ahinla ihin election ahung um ahile vote ikhe kit uvin. Hiche jong hi iboina khat u ahin, tua jong hi MLA hihen, ahilouleh MDC hihen, hiche imasang uva hung lhung ding um nalai ahin, ahithei chan a hiche ho a hi boida tadi leu hen vang. A candidate idin talou uva ahile chun, election jong hi kibol ji da hen lang, ahilouleh igamsung mong mong a hi thakhat na boycott ibol thei diu va ahile vang chu dinlou thei ahi. Ahinla election ahung um a candidate kiding ji talou, ahivanga vote kheh dinga hung kigot ji teng uleh, ithilbol u hi ahetthem hah in, hijeh a chu ahithei ahile boycott bol ding tile candidate jong umlou ding, akhi jong umlou ding hita chu ipan thei diu va ahile ibol lou diu ahin, akhuti louva ikheh thotho diu va ahile chun MDC ho jong hi idin diu ahi. Ahinla, khepou hite, koiman akheh lou ding ahi tia icontrol jou diu va ahile chun idin lou chu eiho dinga pha ahi. Ajeh chu autonomous kan area ti tobang taima hi hung kikhenna tobang ahin, hiche chu ibol kit uva ahile chun Meitei government noiya ium nalai uve ti jong hi a proof khat ahin. Hijeh a chu keiho achom kahi tauve tile, hiche ho jouse hi administration, separate administration ipeh tokah uva chu imacha inahsah lou ding, keiho kajao tapouve, keihon hiche gam a dinga hi imacha hetpehna kanei pouve ti chu photchetna ahi idin det diu ahi. Tua jong hi gave leu chun, Tribal Affair Minister in jong thuphon jat chom chom ahin nei tan, tua jong hi Home Ministry in nasatah a Manipur gamsunga jong hi Centre Force tampi ahin lhalut ahin. Hichea jong hi ikichih thei lou uva ahile chun iboi diu ahi. Hichea ihet theina diuvin point ni, point thum gape leu hen. Akhatna a chu hiche Centre Force tampi ahung lutna hi kisei thei lou ahi. Eiho separate administration ipeh got u ham? Hiche jong chu question khat ahin. Anina a chu ahile, amasa a Korounganba NIA in mat ding tia lekha thuso ana bolna ho, hiche mat theina dinga hi ahin sol lut u ham ti jong hi hithei ahin, ahilou va ahile Manipur gamsunga hi President rule koi ding atiu ham, State Force jouse kheldoh a, amahon vai ahin hop got u ham ti ho jong hi hung hithei ahin, ahithei ahile kanam mite ho kichih thei khel uva hi eiho dinga damdoi pha adang umlou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile kichih thei diu, khat le khat kikah a kiseiset ahilouleh khat le khat report kipeh to ti ho vang hi eiho nam sunga hi iumsah lou diu ahi. Khat le khat ihung kiseiset uva, khat le khat ihung kireport to uva, mi khat in ihin hou phatna hile ithilbol ho jouseu ihin seidoh jing jiu ho hi ahithei ahile hiche ho a kona hi ikivendoh diu ahi. Itiham khat na tua Centre Force tampi Manipur gamsunga ahin lhalut jing u hi, iti dana ahin lhalut jing u ham ahilouleh ipi hung soh pen inte ti hi iginchat uvam, hiche ho jong chu iginchat uva ahile comment a hin bol uvin lang, hin sei o nati jongle ihin sei kit diu ahi. Hiche chan chu tuni China le Philippine kiboina chungchanga galpi thumna chan gei hung soh ding dan dinmun ahung um theina ho, aboi dan aning aninga China gam aning aning ho a, China vetda mi ahung pun be be a, US in pan ahin lah dan ho jong neokhat iga hetchen theina diuva ihin houlim theinau hiche chan chu ahin, ahung sao lheh tan, ahithei ahile comment a hin bol leu chun video dang hin sem kit u hitin, igamsung boina ho jong update ihin bol kit diu ahi. Tuni Kuki Channel va jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.